Kuzey Avustralya kıyılarında yüzerken hiç beklemediğiniz bir anda vücudunuzda tarif edilemez bir acı hissedebilir ve ölümle yüz yüze gelebilirsiniz. Teninize dokunan şey, dünyanın en ölümcül zehirlerinden birisine sahip kutu deniz anasıdır. Doğasındaki ömrü 1 yıl kadar olan bu canlıların zehri o kadar dayanılmaz derecede acı vericidir ki, insanların şoka girip boğuldukları veya kıyıya dahi ulaşamadan kalp yetmezliğinden öldükleri bilinmektedir. Kurtulanlar haftalarca ağrılar yaşayabilir ve dokunaçların temas ettiği yerlerde önemli yara izleri olur. Bu etkiler dokunmadan sadece 2 dakika içinde ortaya çıkabilir. Dokunaçlarının uzunlukları 5 metreye kadar ulaşabilir. Her dokunacın dış tabakasında bir kimyasalın varlığıyla tetiklenen yaklaşık 5000 iğneleyici hücre bulunur. Kutu deniz anası avlarını uzun dokunaçlarıyla dokunarak ve onları yutmadan önce nematokistleriyle sokarak yakalar. Kutu deniz anasının zehri incelendiğinde 170'ten fazla toksin protein içerdiği bulundu. Bu kadar tehlikeli olmalarının sebebi ise işte bu toksin proteinlerdir. Dokunursan ölme ihtimalinin çok yüksek olduğu bir canlıdır. Yağmur ormanlarının derinliklerinde sadece dokunarak sizi günlerce acı içinde bırakabilecek bir bitki gizleniyor. Gympie gympie. Bu masum görünümlü bitki aslında dünyanın en korkunç bitkilerinden biri olarak kabul ediliyor. Gympie gympie, Avustralya yağmur ormanlarında bulunan bir ısırgan otu türüdür. Bu bitkinin üzerindeki ince tüyler dokunulduğunda şiddetli bir acıya ve dayanılmaz bir yanma hissine neden olan nörotoksik kimyasallar salgılar. Gympie gympie'nin acısı o kadar şiddetlidir ki kurbanları günlerce hatta haftalarca dayanılmaz bir acı içinde kıvranabilir. Bu acı ateşle yanmaya benzetilir. Bitkinin yakınında bulunmak bile tehlikelidir çünkü sürekli olarak zehirli tüylerini döker. Bu bitkinin zehri o kadar güçlüdür ki bir insanı, bir köpeği veya bir atı öldürebilecek kadar toksin içerir. Kurbanlar günlerce uykusuzluk, iştahsızlık ve sürekli acı çekme gibi semptomlar yaşayabilir. Bu bitkiye dokunursanız şiddetli etkisinden ötürü intihar etmeyi düşünmeniz içten bile değildir. Bataklık gazı balığı veya bilimsel adıyla Sinansia, dünyanın en zehirli balık türlerinden biridir ve okyanusların gizli katili olarak bilinir. Bu balık, sırtındaki 13 adet zehirli dikeniyle kurbanlarına ölümcül dozda toksin enjekte edebilir. Acı o kadar şiddetlidir ki, bazı kurbanlar ağrıdan kurtulmak için etkilenen uzvun kesilmesini talep etmiştir. Zehri, insan vücudunda kas felcine, solunum güçlüğüne ve hatta kalp durmasına neden olabilir. Tehlikeli olan sadece zehri değil, aynı zamanda mükemmel kamuflaj yeteneğidir. Deniz tabanında kayalara veya mercan resiflerine benzeyerek gizlenir, bu da farkında olmayan yüzücüler için büyük risk oluşturur. Avustralya'nın kuzey kıyılarında yaygın olan bu balık, yılda ortalama 2000 insanı sokmaktadır. Bataklık gazı balığının zehri o kadar güçlüdür ki, balık öldükten sonra saatler sonra bile etkili olabilir. Derin yağmur ormanlarında göz kamaştırıcı altın rengiyle parlayan bir kurbağa gizleniyor. Altın zehirli kurbağa. Ama bu küçük ve güzel yaratık gezegenimizdeki en ölümcül hayvanlardan biri. Altın zehirli kurbağa derisindeki bezlerde ürettiği batrakotoksin adlı bir alkaloid sayesinde ölümcül bir zehre sahip. Tek bir altın zehirli kurbağa 20.000'den fazla fareyi veya 10 insanı öldürebilecek kadar batrakotoksin üretebilir. Bu toksin sinir hücrelerini etkileyerek kasları felç eder ve kalp durmasına neden olabilir. Altın zehirli kurbağanın zehri o kadar güçlüdür ki yetişkin kurbağaların neredeyse hiç doğal düşmanı yoktur. Sadece Limatophis adı verilen bir yılan türü bu zehre karşı dirençlidir ve kurbağaları avlayabilir. Altın zehirli kurbağalar yağmur ormanlarındaki Embera ve Kofan halkı gibi yerliler için çok önemli bir kurbağadır. Kurbağa, yerlilerin yiyeceklerini avlamak için kullandıkları oklardaki zehrin ana kaynağıdır. Okun ucundaki zehir 2 yıldan uzun bir süre öldürücü etkiye sahip olarak kalabilir. Altın zehirli kurbağa doğanın hem güzelliğini hem de acımasızlığını gözler önüne seren çarpıcı bir örnektir. Conus geographus ya da coğrafi konus salyangozu denizlerin en ölümcül yaratıklarından biridir. Bu zararsız görünümlü deniz salyangozunun zehri o kadar güçlüdür ki tek bir sokma ile 20'den fazla yetişkin insanı öldürebilir. Zehri, kurbanlarının sinir sistemini felç ederek dakikalar içinde ölümüne neden olabilir. Bu zehir, konotoksin adı verilen kompleks bir nörotoksin karışımı içerir ve sinir sistemine saldırarak kas felcine, solunum yetmezliğine ve çoğu zaman ani ölüme neden olur.
Konotoksinin küçük bir damlası bile insanı öldürebilir ve bu zehrin etkileri o kadar hızlıdır ki genellikle tıbbi müdahale için hiçbir zaman kalmaz. Bugüne kadar bu salyangozun sokması için bir panzehir bulunamamıştır. Bu da onu okyanusların en tehlikeli canlılarından biri haline getirir. Risin doğada bulunan en ölümcül zehirlerden biridir ve sadece bir tuz tanesi kadar risin yetişkin bir insanı öldürmek için yeterlidir ve şu ana kadar bilinen hiçbir panzehiri yoktur. Bu zehir hücrelerin protein üretimini engelleyerek vücudun hayati organlarını çökertir ve kurbanlarını acı verici bir ölüme sürükler. Tarihte risin suikast girişimlerinde de kullanılmıştır. 1978 yılında Londra'da Bulgar muhalifi Georgi Markov'un şemsiye ucuyla zerk edilen risinle öldürülmesi, bu zehrin ne kadar sinsi ve öldürücü olabileceğini gözler önüne sermiştir. Ayrıca Breaking Bad dizisinde risin son derece dikkat çekici ve tehlikeli bir şekilde kullanılıyor. Dizinin baş karakteri Walter White, risin zehrini ev yapımı olarak üretiyor ve bunu rakiplerini ortadan kaldırmak için kullanıyor. Dizide risinin etkisi gerçeğe uygun bir şekilde gösteriliyor, kurbanlar hızla hastalanıyor ve ölümcül grip benzeri semptomlar yaşıyorlar. En çarpıcı nokta ise risinin tespitinin neredeyse imkansız olması. Otopside bile zor fark ediliyor. Bu da onu mükemmel bir cinayet silahı yapıyor. Hidrojen siyanürden yaklaşık 1 trilyon kat daha toksik. Alfa parçacıkları yaydığı için son derece kararsız ve radyoaktif. Karşınızda polonyum-210. Bu maddenin yaydığı alfa parçacıklarını ufak bir kağıt parçası ile durdurabilir ya da biraz ötede durarak engelleyebilirsiniz. Bu da demek oluyor ki polonyum-210'un size zarar verebilmesi için vücudunuza girmesi, solunması ya da sindirilmesi ya da açık yaraya değmesi gerekiyor. Fakat herhangi bir şekilde bir kere vücudunuza girdiği zaman bedeniniz tam bir yıkıma uğramaya başlıyor. Polonyum-210 bedeninizde bozulmaya başladığında yolları üzerindeki atomları iyonlaştırıp yerlerinden oynatıyor, aralarında moleküler bağlar varsa bunları kırmaya başlıyor. Sadece 1 gram polonyum-210'un ışıma etkinliği yaklaşık 500 küreye ya da 1 trilyon 850 milyar bekerele eşit. Dolayısıyla solunum yoluyla alınan 1 gram polonyum-210, kuramsal olarak 100 milyon insanı zehirleyip bunların %50'sini kesin olarak öldürebilir. Tarihte polonyum-210 dehşetini gözler önüne seren bazı olaylar var. Hem fizik hem de kimya alanında Nobel ödülü alan ilk ve tek bilim insanı olan Madame Curie'nin kızı Irina Juliot Curie de annesi gibi radyoaktif elementlerle yoğun çalışmalar sürdürmüş ve bunun sonucu olarak da 1935 yılında Nobel Kimya Ödülünü almıştır. Fakat ne acıdır ki laboratuvarında bir gün annesinin keşfettiği polonyum elementi üzerinde çalışırken yoğun radyasyona maruz kaldı ve akut lösemiden ötürü o da hayatını kaybetti. Gezegenimizde elinizde tek bir damlası dahi geldiğinde sizi öldüren bir madde var mıdır? Evet var, dimetilciva'ya merhaba deyin. Dimetilciva, civa elementinin organik bir bileşiğidir ve son derece toksik, tehlikeli ve ölümcül bir maddedir. Sadece 0,1 mililitre gibi küçük bir miktar bile öldürücü olabilir. Sadece bununla kalmaz, buharlaşarak solunum yoluyla da vücuda girebilir ki bu da ölüm riskini daha da arttırır. Ciltten ve vücut yağından çok kolay bir şekilde emilir ve lateks bir eldivenden sadece 15 saniye içinde derinize sızabilir. Dimetilciva birkaç gün içinde metilcivaya metabolize edilir. İşin kötü yanı, zehirlenmenin belirtileri hemen ortaya çıkmıyor, aylarca gecikebiliyor. Ortaya çıkan sonuç ise geri döndürülemez metilciva zehirlenmesi yani Minamata hastalığıdır. Hastalık başladıktan kısa bir süre sonra hastada delilik, felç, koma ve ölüm görülür. 1996 yılının Eylül ayında Karen Wateran adlı bir kadının eline laboratuvarda birkaç damla dimetilciva döküldü ve Karen o anda çok hızlı bir şekilde elindeki damlayı silip işine devam etti. Fakat birkaç hafta içinde görme, işitme ve denge kaybı yaşamaya başlayan kadın 10 ay gibi kısa bir süre sonra 48 yaşında yaşama veda etti. Karen Wateran, Amerika'da Dartmouth College'de toksik metal maruziyeti konusunda uzmanlaşmış Amerikalı bir kimya profesörüydü ve dimetilciva yanlışlıkla damladığında elinde lateks eldiven vardı. Yine de ölümden kurtulamadı.